Сәлем алейкум, құрметлі сержилер. Бұл UATV студияда Украина хабарлары бүгін ноябрьнің 16-сы жұмақшымы күні. Қырымда невбетті кетін тувлер бүгін Русия көвечелері Алушта жеварындаки қызыл қой қасабасыны тефтіш әтті. Мустафа Мустафаев ве анасының әвлеріне сұрып кәрділер. Қыдырылған шей белі дегіл. Қырым бірдемлігі білдіргені кебі Мустафаның қадыны Ленара ерлі мектепті башылынғыч сыныфларда оджа олып чалыша. Дәрсілеріні Қырымды тартелінде кечере. Еві янында топланған ерлі сәкенлерінің чорлануы көвечелеріні тоқтатмады. Әркекні машнаға отұрттылар оның озы бұны істегеніні айтып. Бұның Елена Ябрінің 16-сына кечер гежесі Қарасуф база районында белгісі шахыслар Фаль Джафер Аметовның еваны атешке тұтты, деп білдіре Қырымдатар Мили Құрултайының Меркези Сайлав комиссиясының рейсі Заир Смедляев Фейсбукта. Межлес етекчілері бұ Юзберген басқыларыны шу күнлері бірлешкен милетлер тешкелеті баш ассамблеясында инсанықлары бойынжа бейянаменің қабул әтілмесіне бағлай. Бұл насыл бір шей. Қырым татар олсақ, бізді тұтып алмаға мүмкін мұ? Кетмеге естегіні білдірді. Саба сат 8-де келді, қапыны қырдылар, маскаларда тынтуф кечіріп, әр шейіні дағыттылар. Бір шей тапмадылар. Бабаны акерға алып кеттілер. Махкеме қарарыны көстерділер мұ? Бір шей йоқыды. Бір шей көстермеділер. Да, дефаларджи эшетележек шей се украиналы Александр Батвиновның жарасында Гольдберт вариациялары дар. Одессалы виртуоз пиано же дунья рекордыны әтті. Бахы сераны 300 кере ижира еткен илк чалғы жолды. Юбилей чықышы Берлин филармониясында кешірілді. Гольдберг вариациялар дуньяда ән қиын эсерлерден барыдыр. Ихтисаси чалғы жылар біле оны базада чалып оламай. Назерлік теркіплерінің яна тұрылмасы вазифелерінің зиманеви чаршықтесі диетіна ұғылаштырылмасы ве яшму тихасысларының джельп әттірілмесі. Европа бірлігінің девлет әдаресінің ислятына қол тұтмасы үчін Украина шу ноқталарыны әлетмелі. Бұны Украинада Европа бірлігі темселджелігінің рейсі Хьюк Мингарелі девлет әдаресінің исляты бойынжа халқара конференцияда білдірді. Қайд еткені кебі ислятының кечірілмесі сынды ән мұйымы дәймі лектор. Бұның үшін бюджетті девлет ідаресі ислятына зарури ресурсларына белгілемек керек. Айны вақытта Мингарелі Украинаның Европа бірлігі үшін топ әвеллік мемлекет олғанына білдірді. Европа бірлігінен сынырдаш олған ве Европа ақында білдірген мемлекеттір. Бұ шартылар еріне кетірілесе, о вақыт елерде де сізге қол тұтачығымыздан әмін олыңыз. Чүнкі бұ тек сізің менфатыңызда дегілді. Европа менфатыныңдадыр да бөле бір вазиетіні ертірмақ ки, девлет ідаресінің исляты муафахиятлі олсын деп. Лютфен, бұ меселерге сияси ве малеви жиеттен садық олыңыз. Біз ісе ой тарафымыздан дестегенізге бұтын ресурсларымызны чекмеге тырышырмыз. Италияның милли гимны пейда олды девлетнің эссас тимсалерандын бірісіз мемлекет 70 елдан зияды яшап келді. Энді италияныларның ері ресми суретті бұ статусына қазанды. Гимн сенатының анаяса комитеті тарафындан таздықланылды. Бұ әсерні да 19-ші асырның ортасында шейір Гафредо Мамелі вечалғыжи Микеле Наваро язған әділер. Италия қардашлары сәрлевасы еледі беледір. 1946 сенесі монархияның ресми ләғуі тілмесінден сон бұ ер мұвақат гимн оларақ белгіленді. О вақыттан берлі оны девлет тәдбірлерінде ве футбол стадионларында ерлайлар. Юнанистанда милли матем илян әтілген шидетлі суф басуы нәтижесінде ән азындан 14 инсан әләк олды. Онлар же инсан саққатлық ве артқач суфыма әле хастаханелерге тұшты. Биналар екілған әтені диварларында суф ақымлары қапыларына қыра. Бина диварларына ектіра ве еллардан машналарына алып кетеді. Онлар же мектеп қапатылған, нақылият әрекеті тоқтатылған. Шукунлері мемлекетнің чешіт районларында ава шарайтлерінің бозылмасы бекленілі. Джумақшымы күні күчілі яғмұрның яғаджығы тахмин әтілі. Бозғын ава қыбетлеріні юзлер же құртары жын, янғын сондыры жы ве арбилер еқ әтмеге тұрыша.
Табиат афетті құрбанларының айлелеріне тазелерімні білдірмеге істейім. Қайдетім, біз сізнен ве сізге әпімізден келгенінен ердім әтежекміз. Ич олмағанда мили матемны илян әті білеміз. Бұ, бұйық бір фаджадыр. Украина баскетбол джейма тақымы қалқан әлі яны идманджи сырб Горан Башковичның реберлігі алтында Европа 2019 чемпионатының сайлама сырасыны Украина екі ғалебе сынен башлады кечкен ратлық күнлері чықышта Филименкве кечелері Киев спорт сарайында Бұлғаристан тақымы өзеранды ойынны Олег Шумейка тәқіп әтті. Сарымавы тақым паркетті кенді Бұлғара капілеріні дармада ғынытып ғалип чықтым. Матчының бұрынжы ярысында украинлер Бұлғаристан тақымының бұтон ойынды бамында елді еткен сайысындан чоқ сайы қазанды. Ұжым лидері Алиная Гупова инаналмас еті жені көстерді. 33 дақада 41 сайы. Один в поле не воин, без команды мы не можем играть. Джек Мейданында өз башына қазанмасын, тақымсыз ойнап оламаймыз. Тақым мана ярдым еті. Атылуға ел ачайды. Беруілеріні еті еділер. Бұ әрші тақымның фазилеті. Нетиджеде имен ғалибе 94-44. Украина Европа чемпионлары испанлар ле бірлікте фэ-квартетінің ярыш жедвелінің башына кече. Февраль айында невбетеке екі матчыны украинлер таққан фаворитлері ле кечері джек. Яву сұрақыптен қорқмайлар. Тақымымызда Ягупова олғанда бір кімседен қорқмаймыз. Менімде бүгіні дүнияның ән ие ойыншысы олам. Кімседен қорқмаймыз. Етерке, қызлар қорқмасын, біз ісе сізден кімседен қорқмаймыз. Филименкве Бұлғаристан өзірінде елді етілгені мен ғалебелер қызларымызға еменлік дұйғысыны бағышлады. Испанлар әлі насыл ойнамақны білелер. Бүгінге енді чемпионлардан ұстын чыққан әділер. Европа чемпионатында оларнен ойнадық. Башта сайы-сайыға кеті едік. Сонра есе бір аз күчімус етішмеді. Ер кесінен күрішмеге мүмкін. Сырбістанның ендігді. Олар да чемпион еді. Шынан үшін Испанияға да бөле шықылды азырлана жамыз. Киев спорт сарайына бұлғарлар ле ойнаған сарымаваларға екі бұчық бін мұхлес қол тұтмаға келді. Февраль айында Испания елі олажақ күрішінде украинлер да чо серджені беклей. Құрметлі серджелер, бұл соңғы хабарымыз әді да чо хабарларына сізлер Украинформ сайтында оқи білесіңіз UATV елі олыңыз, сағылықен қалыңыз, құрыш кенже.